bahwa dan insaan. Mubtada awal. Mubtada awal, Allahu ahad mubtada tsani, khabar awal. Allahus samad khabar tsani, lam yalid wa lam yulad khabar tsalits. هذا علماء النحو وعلماء التفسير. أما هذول علماء المحاورين ما لنا ولا. الحقيقة يا سيدي، هذا ما في مشكلة عندنا. يعني، خلاص، يعني، طبعنا إلى التفسير، طبعنا إلى النحو، ولكن المشكلة في بعض هذا. في بعض هذا يسوي مشكلة، هذا يعلم هذا إلى العوام. ثم ولكنه يعني ابن الشيخ. لا حول ولا قوة إلا بالله. ثم ما ندري، هذا كلنا، يعني، كل من هذا المشايخ، ولو من هنا، من كل شيء، من كل شيء، مكان، حتى سمالانغا، حتى لانسا، اتفقنا على هذا مدل. الحمد لله. ولكن لا، يعني، لو في أن مثلًا أنتم تذهب إلى هنا، جاء إلى هنا من عرب، يعني من زبيد، يعني الحق على مؤلف اسمه كتاب سنغاني من زبيد. تكلمت مثل هذا غلطا، هذا غلطا، يمكن بعدين نساعده بالرد. إن شاء الله بإذن الله. حاضر. Kemudian yang berkembang akhir-akhirnya, huwa yang kembali kepada Insan Kamil, huwallahu, huwa kallahi. Tasybih baligh. Kata Maksud juga Kan sebuah tasybih. Jadi, huwa di huwa ba Muhammad tapi Insan Kamil. Nyan pada hakikat. Pada hakikat. Ataupun makrifah. Makrifah, ya. Cuman, huwa jeuet cit badal syariat saboh bak Muhammad, tapi majaz bil hazaf, dibuang kaf, tasybih baligh. Tasybih baligh. Jadi, hakada di. هذا، فهم، فهم. هذا يعني كلام أفسد من قبله. لماذا؟ أنا أقول، هو قال: "هو الله أحد". تمام. كذا؟ يعني هو كالله أحد. تمام. هل محمد هو النبي الوحيد في التاريخ؟ هل محمد هو الإنسان الوحيد الذي خلق؟ هل محمد هو واحد مثل الله سبحانه وتعالى؟ لا، لا، لا. هذا كلام فاسد. ما معنى الصمد؟ ما معنى الصمد؟ الذي يقصد إليه. الذي، وقيل الذي لا جوف له. لا جوف له. ما يأكل ولا يشرب. محمد لا يأكل ولا يشرب؟ يشرب ويأكل. هو لم يلد ولم يولد. محمد لم يلد ولم يولد له. يولد. فإذا كيف نشبهه به؟ أين وجه الشبه؟ هنا عندنا في وجه التشبيه، ما نقول مثلًا، الزركشي أسد. تمام. تشبيه بليغ في الشجاعة، في الشجاعة، في القوة، في القوة، في الملك. تمام. طيب، هو لم يلد، ما وجه الشبه بين كالله أحد؟ في الوحدانية؟ في الصمدية؟ تمام. في عدم الولادة؟ في ماذا يشبهه؟ نعم. لا، هذه كلمات، استغفر الله العظيم، يراد منها الفتنة ليس إلا. نسأل الله أن يقينا منها وإياكم. آمين، آمين يا رب العالمين. Jadi, ustaz itu berkata, itu bukan pendapat saya, pendapat aulia Allah itu. Abdul Karim Al-Jaili. Tidak bisa kita tolak, dia bilang. هكذا يا سيدي، هذا كل هذا مكتوب في كتاب إنسان كامل. هو يعني يشرح للعوام الذي موجود في إنسان كامل. هو ما يقول شيء، هذا أقرأ إليكم. هكذا هو يقول إلى الجماعة، أنا أقول لكم ليس مني، ولكن من هذا الكتاب. من هو مؤلف الكتاب؟ نعم. قولوا لنا، المفروض اسألوا من هذا مؤلف الكتاب؟ تمام، مؤلفه يعني عبد الكريم الجيلي. من هذا عبد الكريم الجيلي؟ هم ما يعرفون. ولا احنا نعرف من. لا ندري من هذا عبد الكريم الجيلي. يا أخي، لا، نحن قلنا اليوم وأنا أذكر، نحن أمة السند. تمام، أمة السند. أيوة، نحن هذه الأمة تميزت بمن؟ بأنهم علم السند. علم السند. مثلًا نقول عفيف الدين يروي عن عبد الرحمن، عن محمد عز بن سليمان، عن محمد بن سليمان، عن فلان، عن فلان، عن فلان، إلى حتى رسول الله. معروف من عفيف الدين، ولد في إندونيسيا، في قرية كذا، في بلدة كذا، في يوم كذا. هذا عبد الكريم الجيلي ما له ترجمة. لا ندري من أين جاء. أنا متصور. حتى أنا كتابه قلت لكم حصلت عليه من طالب إندونيسي، أهداني خيري كان. Insan Kamil nyan, apa yang kamu tengah baca nyan? Nyan Insan Kamil nyan, atai Mary ngon, kamoe ngon kamoe si Heri nyang mé. Yuk, bak sie, nyan baru kalon Insan Kamil nyan. Padahai pengarang jih Meunyoe nyang tuléh lam kitab nyan, itu bak teumpat nyan, ya, tapi kan hantom lam kitab nyan. Jadi hana meusoe-soe nyang tadi maju nyan. Nyang meunurot nyang peugah. لا يشغلكم كثير. لا يشغلكم كثير. Ustaz tu yang bilang aulia Allah. Ah, gimana? Kan ustaz nyang peugah aulia kan. Ustaz kan dia, tapi nyang lé ureueng gampông inan peugah lé Syekh. Hatta ureueng nyoe, ureueng nyoe, nyan, ureueng nyan hantom deungoe lé ureueng jih nyan. Jadi nyan kitab nyan pane sebenarnya. Maka keuh na, jadi hana teumpat peubeutôi, teumpat salah. Nyan ureueng pengarang nyan bak nyan kan hantom pernah deungoe ureueng jih nyan. Hana makruf. Hana makruf. Cuman na geupeugah lam kitab nyan, hana Syekh Sahal hana jadi, hana maktub di kitab Insan Kamil. Li'annahu tilmizu haqqun Syekh Nabati, sah? Hadza ma'lum wala la fi jadid? Jadi, deng na tabaca lam kitab nyan, nyan bahwa pengarang Abu Bakar Jazuli nyan geumeurunoe bak Imam Jabarti. Syekh Jabarti nyan makruf memang jadid. Tapi, murid Syekh Jabarti nyang pengarang Syekh Kamil nyan hana maklum di sisi ureueng nyoe. Dari jameun nampak ureueng nyoe. ليس كل ما يقال له قيمة. ممكن إنسان، أنا ممكن أمسك كتاب وألف. خلاص، عبد الرحمن ألف كتاب، أقرأ لكم منه. Mungkin, tapi mungkin kan, tengok kan, akan terulang lom soalan nyan. Di sekilas supaya itu oleh jemaah. Jadi supaya bèk dipengaruhi lé dengan pengajian-pengajian. Ini cuma ini. Maksudnya, kesimpulan yang malam ni, tengok. Kami tengok, tak ada pun lagi, untuk orang awam. Ini ada terakhir, terakhir. Kalau bukroh jadi khalas, ayo khalas kamal barnamij. Sah? Insya Allah. Ada barnamij aku tulak. Aku tulak ke jemaah, khususan ini. Jadi bukroh, nami ijtima'na fil masjid, hakul awam. Hum yasi minkum an nukallimuhum, yakni al-jamaah ba'din, li'anna ta'allam hadza ghaltan. Mu'allifuhu al-mawjud inna hakadha bi al-maktub zabit nahnu mus ma'ruf. Alladhi kama qal, kama qulta ilaina. Insya Allah. Insya Allah. Ya, bukan. Dengar peugah ada yang. Kadang Syekh Ibrahim. Jadi ureueng nyoe laén na bilik. Kali-kali, ya. Kalau di, saya istirahat lagi. Sebentar. Ini masalah muda berkembang lagi. Yang dia disampaikan tu, no. Ini fi istilah atau kali, ada fi nafar, ini musfu syekh, musfu, ini hus syeba, oh, hus, ini mus syeba, syabab, ini. Ta'allam ma adri ma yata'allam. Cuma ya, bilangnya, yatakallam kana Islam ya'ti inda Rasulillah. Wa qabla Rasulillah mus Islam. Alladhi arafna, yakni, alladhi arafna hadha zamanul fitrah. Sah wala la jadi? Jadi, hu yaqul, naudzubillah, hu yaqul, yakni, Abu Muhammad kafir. Abuhu wa ummuhu. Abuhu wa ummuhu. Khalas, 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 ittifaqna hum khalas raja'. Yakni, raja'a ila al-akhar, ma yabqana. Cuma mungkin hadha, yakni, dikallim syuwaya, yakni. Insya Allah, bismillah. Insya Allah, insya Allah. Mereka Nabi kana abi wa Inna abi wa abaka finnar. Hadha rawa Muslim al-hadith. A'rifu. A'rifu. Insya Allah, betul. في عندنا كتاب اسمه، لا، لا، لا. شمول الإسلام لأصول النبي الكرام. اكتبوا وابحثوا عنه. شمول الإسلام لأصول النبي الكرام. واحد هندي. أيوة، هذا الشيخ محمد رضا بهلوي، بهلوي. لا، رضا خان. خان. محمد رضا خان. محمد رضا خان. رضا خان. اكتبوا شمول الإسلام لأصول النبي الكرام. Syekh Muhammad Ridha Khan. أيوة. شمول الإسلام. الله، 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 الله. لأصول النبي الكرام. محمد رضا خان. ويوجد عندي ست رسائل للسيوطي. لو أن داري هذه المواضيع قلت لي الكتب موجودة. تمام. ست رسائل للسيوطي في إثبات أن أبواه في الجنة. Nah, kitab ini yang menyebutkan bahwa mak dan bapak Rasulullah sebut dalam surga. Nyan pendapat Wahabi, ya. Meunyoe peugah kadang kurang puas. Ya. Syekh nyang peugah. ابحث عن هذه الكتب. تمام. يعني هذا للرد بحق هذا المشكلة، صح؟ هذا كتاب. حق مشكلة آباء النبي صلى الله عليه وسلم. يعني هذا يعني مشكلة هذا مثلا، أبوين النبي تكلمت إلى أمة، إلى جماعة. يمكن مرة ثانية منكم يعني. يعني اعتماد. إن شاء الله. هو اعتماد منكم. يعتمدون على الوهابيون. أي معنى لو أنكم تكلم بكرة في مسألة هذا، هو سيعتمد، سيقنع. بسبب هذا تراه ليس من علماء الشيخ بس، لكن من العرب كذلك. إن شاء الله، الله يبارك فيك. آمين. لكن هو تأذين. يلا، الله يسلمك ويبارك فيك.